Suruh berdiri ya? Kalau prosesi suruh berdiri ya? Ya, kalau prosesi suruh berdiri. Di sana juga belum. Oke. Udah. Di sana. Horas ma di hita saluhutna. Ala naeng masuk ma prosesi amang pendeta dohot pelajar dohot na naeng angka sidi. Tasambut ma mereka, jongjong ma hita sudena. Maju Laskar Kristus lawan kuasa gelap, ikut salib Yesus sungguh dan tetap. Rajamu sendiri jalan di depan, majulah iringi panji cemerlang. Maju Laskar Kristus lawan kuasa gelap. Hundul ma hita sudena, mauliate. Ikut salib Yesus sungguh dan tetap. Hundul ma hita sasudena, mauliate. Huria ni Tuhanta na marpungu di bagasan tingki on, asa tapungka ma parmingguonta, pinangido ma tu hita amang inang, kita tetap menjaga prokes. Tapasonang ma rohanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 18, ayat 1 dohot ayat 2. Ungkap bahal na hupuli bagas ni Debatangki. Ai tusi do ai na uli ganup jumpang minggu i. Nunga ro ahu, o Tuhanku, tumahon tu muse. Ai di bagas ingananmu, las ni roha do sude. Sai nunga pe rohangkon, baen ma jo ro dison. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amin. Tigor do angka dalan ni Jahowa, jala halak partigor mardalan disi. Alai anggo halak parjahat, tarsulandit do disi. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha jala na bonar, mauliate hudok hami, ala dipabinsar Ho tu hami barita na uli, na manondangi rohanami. Ai ala ni i umbahen hutanda hami Ho, dohot lomo ni roham. Dipangido rohanami naeng mangulahon lomo ni roham hami, saleleng di ngolu on, jala naeng martua hami bahenonmu. Sai parbadiai ma rohanami marhitehite Tondim. Jala pargogoi ma hami mangorom hisaphisap, dohot manggotaphon roha portibi on. Sai palas ma rohanami mangoloi Ho. Ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma patik paopathon dohot lapatanna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu. Di na orom ari ma ula hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang tois rohanta di ajar na sian hata ni Debata. Ingkon badia do hata ni Debata di rohanta, jala ingkon ringgas rohanta tumangihon dohot mangguruhon. Antong rap mangido gogo ma hita tu Tuhanta Debata laho mangulahon patikna. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Debatanami, na marasi roha jala na badia, Amanami marhitehite Tuhan Jesus Kristus, manang piga hali hami ro tu jolom, huhilala hami ringkot do asi ni roham di saluhut hami halak pardosa. Ala ni i do umbahen na hupaserep hami dirinami sadari on di jolom, jala huparhatopot hami, tung na jotjot do hami manimbil sian angka dalanmu na badia i, songon birubiru na lilu. Sai unang pabali hami sian jolom ala ni dosanami. Ai ndang dihalomohon roham hamatean ni angka parjahat, alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesa ma saluhut hageduhonnami dohot pangalaosionnami, marhitehite pangulunami na sasada i, Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Sai pahot ma asi ni roham di hami, marhitehite panindangion dohot hagogoon ni Tondi Parbadia, Asa tarapul situtu rohanami manjou Ho, asa pantun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goarMu na badia i. Amin. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Parasi roha jala pardenggan basa do Jahowa, lambat tarrimas jala parasi roha godang. Ndang dibaen tu hita hombar tu angka dosanta, jala ndang dibaloshon tu hita hombar tu angka hajahatonta. Songon asi ni roha ni ama-ama mida anakna, asi ni roha ni Jahowa di angka na mangkabiari Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Tabege ma hata ni Debata, turpuk di ari Minggu sadari on, i ma na tarsurat di Heber 12, mamungka sian ayat 18 sahat ro di ayat 29, tajaha ma responsoria, songon on ma didok disi. Ai ndang didapothon hamu na tarjama na marsigorgor di bagasan api, manang hagolapon, haholomon, ro di habahaba. Ai ndang tartaon nasida paksa i na mandok, molo dais dorbia tu dolok, ingkon mate i dangguran. Alai di dolok Sion i do didapothon hamu, dohot huta ni Debata na mangolu i, i ma Jerusalem na di banua ginjang i, dohot surusuruan na marloksaloksa, i ma loloan pesta bolon i. Dohot Jesus, pangulu ni parpadanan na imbaru i, dohot mudar na mangurasi i, parsoara na dumenggan, unang mudar ni si Abel. Tano on do dihutur soarana uju i, alai anggo nuaeng, marbagabaga do ibana songon on. Sahali nari do ahu manghuturi ndada holan tano on, dohot ma banua ginjang i. Dibahen i, mauliate ma rohanta, ala tajalo harajaon na so tarhutur, marhitehite i do gabe hita parhalado halomoan ni Debata, mardongan biar dohot hadaulaton. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amin. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit, di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting ni hurianta di bagasan saminggu on. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna, amang inang na di bagas joro ni Tuhanta dohot na di bagasta be mangihuthon parmingguonta di bagasan sadari on. Hujahahon hami ma sian langgatan ni hurianta on, tingting na masa di minggunta saminggu on. I ma di tanggal 21 Agustus taon 2022. Tema ni minggunta, hadaulaton na hinalomohon ni Debata. Tingting parjolo, goar ni minggunta sadari on, i ma minggu pasampuluhon dung Trinitatis na marlapatan hasitolusadaon ni Debata. Tingting paduahon, dakdanak na sorang. Di ari Rabu tanggal 17 Agustus 2022, nunga dibasabasahon Tuhanta sada dakdanak boru di keluarga Sandro Marulitua Sihombing dohot inanta Sintia Jen Claudia boru Simamora, na maringanan di Komplek Kostrad, Jalan Dharma Putra, Jalan Dharma Putra 6, nomor 28, RT 07, RW 07, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, Banjar Bungur Kostrad. Hipas do dakdanak i, suang songon i nang natorasna. Tingting patoluhon, na marbagas. Tingting paduahon, naeng manjalo pamasumasuon parbagasan ma ianakhon ni hurianta, i ma Martin Gregory Debataraja, anak ni amanta Ronald Hasiholan Simamora, tubu ni inanta Martina boru Marpaung. Maringanan di Jalan Pelita 1 nomor 39, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, masuk tu Banjar Kampung Perigi, ruas ni HKBP Resort Kebayoran Lama. Dohot oroanna, Julia Santalia T boru Siahaan, boru ni amanta Tunggul Siahaan Nahinan, tubu ni inanta Rusiana boru Aruan Nahinan, maringanan Jalan Penganten Ali, RT 9 dohot RT 6 Ciracas, Jakarta Timur. Ruas ni HKBP Harjamukti Resort Paulus Depok. Pamasumasuon dipatupa di hari Sabtu, tanggal 27 Agustus 2022, pukul 8 WIB, di Gereja HKBP Resort Kebayoran Lama. Sai dipasupasu Tuhanta ma ianakhon ni hurianta on na naeng manjalo pamasumasuon parbagason i. Tingting paopathon, manghatindanghon haporseaon dohot peneguhan sidi taon 2021-2022 sadari on di parmingguonta pukul 7 WIB, dipatupa hurianta do manghatindanghon haporseaon tu 37 ianakhon ni hurianta, i ma 17 halak baoa dohot 20 halak boru. Naung marguru malua do nasida di bagasan sataon on. Dung sidung acara parmingguon, laos diuduti marulaon na badia tu ianakhonta naung manghatindanghon haporseaon rap dohot natorasna be. Tingting palimahon. Sadari on di parmingguon manogot on, laos dipatupa hurianta do pandidion na badia tu sahalak boru ni hurianta. Tingting paonomhon, pertukaran mimbar HKBP se-Distrik 8 DKI Jakarta. Sadari on Minggu tanggal 21 Agustus taon 2022, dipatupa do pertukaran mimbar manang pelayanan firman se-Distrik 8 DKI Jakarta. Na marjamita di hita pukul 11 WIB, i ma Amang Pendeta Advent Leonard Nababan, D.Min., na ro sian HKBP Tanah Tinggi Resort Suprapto. Pukul 15.30 WIB, na marjamita Amang Pandita Joshua Martua Frandika Aritonang, S.Th., na ro sian HKBP Cawang Resort Sutoyo. Molo Amang Pandita Resortta, Amang Pandita Jeffrey Tindaon, M.Th., melayani manang marjamita di HKBP Resort Kebayoran Selatan. Inang Pandita Jojor boru Pardede, M.Th., melayani di HKBP Resort Cipayung Cilangkap. Peleanta dung sidung jamita di manogot on, taruhononta do tu jolo, bahen tumpakta laho mangurupi kegiatan Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Songon i ma, amang inang, tingting na masa di hurianta di bagasan saminggu on, na so hujahahon hami sian langgatan hurianta on, tapaihutihut ma di warta jemaat naung adong di tanganta be. Tuhan ma na mamasumasu hita saluhutna. Horas. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna, holan di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, di Minggu sadari on di parsaoranta, hata ni Tuhanta na gabe turpuk jamita di Minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Jesaya bindu 58, mamungka ma i sian ayat 9b sahat tu ayat 14. Jesaya 58 ayat 9b sahat tu ayat 14. Songon on ma hata ni Tuhanta tarsurat disi. Molo angguk-angguk ho, gabe dohononna ma: Ida ma, dison do ahu. Molo dipaholang ho sian tonga-tongam pangarupaon, tudu-tudu ni jari-jari dohot pangkuling hajahaton, jala dilehon ho as ni roham tu na male, jala dipasabam ho roha ni na dangol, jadi binsar ma hatiuronmu di bagasan haholomon, jala hagolaponmu tudoshon hos ni ari. Jadi sai tongtong ma togu-toguon ni Jahowa ho, jala pasabamonna roham di angka inganan na rahar, jala papironna holi-holim, gabe tudoshon porlak na siniram do ho, jala songon mual na so dung marsik. Jadi paulion ni angka anakmu ma angka pasi-pasi sian na robi, patindangonmu ma angka ojahan marsundut-sundut, jala goaron ni halak ma ho sipauli angka riga, sitotas angka dalan balobung asa hainganan. Molo tung ditait ho patmu sian ari Sabat, mangulahon lomo ni roham di ari habadiaonku, jala digoar ho ari Sabat, ari hasoloan, marmulia di angka jolma na badia ni Jahowa, jala dipasangap ho Ibana, unang diulahon ho angka dalanmu, unang diihut-ihut ho lomo ni roham manang marhatarari. Jadi marlas ni roha ma ho mida Jahowa, jala Ahu manogu-nogu ho di atas ni angka buntul-buntul ni tano on. Jala parmudu-muduonku ma ho marhite-hite parjambaran ni Jakob ompumuna i. Ai pamangan ni Jahowa do mandok songon i. I ma sahatna. Na tanggal 17 Agustus 2022, i ma na di ari Rabu na salpu. Tagoari do di tonga ni bangsonta, i ma hari ulang tahun na pa-77-hon hari kemerdekaan ni bangsonta on. Jala saluhutna do patupahon i ma acara manang upacara marningot hari kemerdekaan i. Ndang holan di angka instansi pemerintahan na patupahon i. Alai laos dohot do nang di angka tonga ni huria. Songon i do nang na tapatupa di tonga ni hurianta on marhitehite na diprakarsai ni angka amanta inanta lansia. Dipatupa do i ma upacara. Boasa dipatupa i? Jala aha do tujuanna? Dipatupa i, i ma na parjolo songon naung pinasahat nangkining marningot hari kemerdekaan. Aha do tujuanna? Ternyata ingkon adong do tujuanna. Ai ndang boi holan na marningot. 17 Agustus untuk mengingat, menghormati, mengenang hari kemerdekaan yang diberikan oleh Tuhan. Tuhan bekerja melalui orang-orang masyarakat Indonesia berjuang mati-matian untuk meraih kemerdekaan. Alai boi do holan na upacara i sambing, molo pe dipatupa angka upacara-upacara dohot di angka kegiatan-kegiatan na memeriahkan, i ma di hari ulang tahun i. Sai do holan marhite upacara dohot angka kegiatan i, apa tindak lanjut yang harus dilakukan? Aha do na naeng sipatupaonta? Molo pe marningot hita di hari ulang tahun ni negaranta. Jala ndang holan i. Molo marulang tahun hita, tapatupa acara ulang tahun, taundang angka donganta, angka sisolhotta, alealenta. Marningot i ma ari hatutubunta. Alai sada sian i, hita laho manghamauliatehon pasupasu ni Tuhan i, na mangiringiring ngolunta, boi hita sahat tu umur hombar tu angka umurta be. Acara marulang tahun. Alai anggo di turpukta on hamu angka amang dohot hamu angka inang, molo pe na hombar di turpukta on mangkalashon i ma pasupasu ni Tuhan i, isara na marulang tahun, ternyata ise na marulang tahun, ingkon imana do mangalehon hadiah. Mangalehon kado. Anggo hasomalanta, molo marulang tahun hita, hita do manjalo kado. Hadiah sian angka na taundang. Alai na dohononna disi, aha do na boi silehononta, sibaenonta, tanda ni las ni rohanta? Apa tindakan kita, apa yang harus kita perbuat, tandanya bahwa kita itu mengucap syukur kepada Tuhan atas berkat Tuhan yang kita terima. Umur kita panjang, umur kita bertambah. Aha do na boi sibaenonta, sipatupaonta, tanda ni las ni rohanta di kemerdekaan ni bangsonta? Sai do holan hasomalan, ba upacara, ba upacara. Penaikan bendera, penaikan bendera. Hening cipta, hening cipta. Sai do holan i. Na uli do i, na denggan do i nian na tapatupa i, na pinatupa ni sude angka instansi. Alai aha do tindak lanjut ni? Yang pasti harus mengisi kemerdekaan itu dengan baik. Dilehon Tuhan i kemerdekaan, dilehon Tuhan i las ni roha, dilehon Tuhan i haluaon, ingkon adong do hataridaan ni las ni roha, haluaon, kemerdekaan na pinasahat ni Tuhan i untuk ke depan. Molo di hari kemerdekaan, isilah kemerdekaan itu dengan baik. Ingkon terbangun bangso on. Marhite na marulang tahun hita dilehon Tuhan i, tamba di ganjang ni umur, asa tong do ingkon isionta di sandok ariari ni ngolunta. I ma angka na uli, angka na denggan. Songon na mangisi ariari ni ngolunta, hombar tu lomo ni roha ni Tuhan i. Artinya, hidup kita juga harus kita bangun. Itulah tanda bahwa Tuhan itu memberikan hidup, memberikan tahun yang bertambah. Jadi, sude do hita mangkalomohon asa tongtong hita marlas ni roha. Jala las ni roha i marragam i na melatarbelakangi, molo didok las ni roha i marragam do i, i ma dia sialana. Boasa hita marlas ni roha, las ni roha i mengkel. Marlas ni roha hita huhut marende. Marlas ni roha hita i ma marhitehite na manortor, na marembas. Ternyata ndang boi holan sai disi. Nang pe naeng dohononta, ndang na mandok sala mengkel ala ni las ni roha. Marembas ala ni las ni roha. Alai tung bagas do di pandohan ni turpuk on, molo las roha kita bersukacita karena sesuatu hal yang kita rasakan berkat pemberian Tuhan. Kita mengucap syukur, tetapi harus ada tindak lanjutnya. Ndang holan di dirinta. Boha do bahenon las ni rohanta i gabe dohot tersalur i dohot dongan marlas ni roha? Marhitehite aha? Marhitehite tindakan di angka pambahenanta. Bukan semata-mata diukur pemberian apa yang kita perbuat dalam hal materi, hamu angka amang dohot hamu angka inang. Bukan. Ai unang marlas ni roha hita, ipalua Tuhan i hita, tamba ganjang ni umurta, alai holan na tabaen jut ni roha ni dongan. Ndang parbue ni las ni rohanta i. Ndang parbue ni las ni rohanta i. Alai parbue ni las ni roha ni na sian portibi on do i. Alai anggo parbue las ni roha di bagasan Tuhan i, kita akan selalu mencintai kedamaian. Sehingga kita harus selalu memberikan kedamaian itu dan turut serta dirasakan orang lain. Ndang sai mambaen angka jut rohana. Alai mambaen songon las ni rohanta, songon i nang las ni roha ni Tuhan i. Ala tarajumi do, ala taparhatopot do ia las ni rohanta i marhite angka na melatarbelakangi manang na malua sian dia pe i. Taparhatopot sian Tuhan i. Molo sian Tuhan i do segala sesuatu yang kita terima, pasti do ingkon baenonta na denggan tu dirinta nang tu donganta jolma. Ala nunga tadok di bagasan dirinta haporseaonta, sian Tuhan i do i tajalo, asi ni roha ni Tuhan i do i. Sahali nari asi ni roha ni Tuhan i do i. Siala ni i ingkon hita pe ingkon do marasi-asi tu donganta jolma. Ai i do asa didok, i ma di jamita di dolok, Khotbah di Bukit, Matius 5 ayat 7. Martua ma angka na marasi ni roha, ai siasian do nasida. On do na gabe ondolan ni turpuk on na pinasahat ni Debata parjolo sahali tu tonga ni bangsona. Las roha ni bangsona i, ala dia? Dipalua sian habuangan Babel. Las roha ni bangsona i, dipalua sian parhatobanan. I ma las ni roha ni bangso ni Debata di turpukta on. Dilepaskan dari perbudakan. Itulah sukacita dari umat Israel yang melatarbelakangi nats kita ini. Sehingga Allah mengatakan kepada mereka, "Engkau satu bangsa sudah Saya lepaskan dari perbudakan. Engkau bersukacita dan kembali ke negerimu. Apa yang harus kamu lakukan?" Yang pertama, membangun negeri yang sempat sudah hancur. Dan untuk membangun itu harus didasari, dilandasi, berpundasikan kepada iman kepada Tuhan. Tujuanna i ma asa sungguh-sungguh. Tujuanna i ma asa gabe marsada nasida. Masipature-turean nasida, masipaulian nasida, laho membangun. Ai tarbangun bangso, ingkon jolo tangkas do SDM ni jolmana. Ai ise na laho mambangun, ba jolmana i do da, rayatna i do. Sarupa do i, baik mulai sian tonga ni keluarga. Tarbangun keluarga, saguru tu pangisi ni keluarga i do. Tarbangun huria, saguru hombar tu pangisi ni huria i do, ruas parhalado. Dohot di angka punguan-punguan na asing hamu angka amang dohot hamu angka inang. Alai taulahon i sude, ala naung jolo taparhatopot do, tajalo asi ni roha ni Tuhan i. Aha ma asi ni roha ni Tuhan i? Haluaon, kelepasan. Ai dipalua Tuhan i do hita setiap saat. Na umbalga las ni rohanta, ndang na holan ala ni dipalua. Tong dohononta mauliate tu Tuhan i dipalua sian parsahiton. dipalua hita, i ma sian Bamolong rupani angka utang na naeng sibayaron. Dipalua hita sian arsak ni roha. Jala na umbalga, dipalua Tuhan i hita sian dosanta. Marhite-hite ise? Tuhanta Jesus Kristus. Jala molo naung taparhatopot hita dipalua Tuhanta i, i ma sian dosanta. Nda tadok do mauliate, kita mengucap syukur kepada Tuhan. Kita bersukacita karena kita dilepaskan dari dosa kita di dalam diri Yesus Kristus. Alai aha do bahenonta? Tanda ni argana i naung dipalua Tuhan i hita sian dosanta. Sada panogunoguon sian turpukta on, jala i do na gabe topik ni minggunta. Molo didok, i ma di topik ni minggunta, hadaulaton na hinalomohon ni Debata. Hadaulaton na hinalomohon ni Debata. Asa molo naung tahilala jala tahatindangkon di bagasan haporseaonta, naung pinalua ni Debata hita sian hadosaonta, antong na naeng siulahononta i ma mangolu di bagasan hadaulaton. Hidup di dalam ibadah. Ai do asa didok hata ni Tuhanta di 1 Timoteus 4 ayat 7b. Pasomalsomal ma dirim mangulahon hadaulaton. Latihlah dirimu beribadah. On ma parbue ni naung dipalua Tuhan i hita. Latihlah dirimu beribadah. Pasomalsomal ma dirim mangulahon hadaulaton. Terkadang kita berpikir, latihlah dirimu beribadah. Oh, rajin marminggu. Rajin partangiangan. Rajin tu angka parpunguan, latihan koor. Bahkan ari-ari ni ngolunta di gareja on. Pertanyaan, sai do holan disi? Apakah ibadah yang dimaksud hanya kita berkebaktian, kita partangiangan, kita rajin berdoa? Ndang na mandok, ndang sintong i, sintong do. Las do rohanta disi. Tapi ibadah itu bukan semata-mata hanya rajin kebaktian Minggu, rajin partangiangan, rajin berdoa, rajin bernyanyi. Bukan hanya itu. Perkataan kita sendiri itu adalah ibadah. Perilaku kita itu adalah ibadah. Cara kita berbuat itu adalah ibadah. Berarti na mangkatai on pe ingkon do tajaga. Haru na di pingkiranta on, itu adalah ibadah. Ala dia, aha na di pingkiranta on, diboto Tuhan i do. Jadi ndang holan na tarida. Na tarida dohot na so tarida, itu adalah ibadah di hadapan Tuhan. I do asa didok, pasomalsomal ma dirim mangulahon hadaulaton. Latihlah dirimu beribadah. Manang na aha pe na taula hamu angka amang dohot hamu angka inang, ibadah do i. Manang na aha na taula. Alani do sa tadok nangkining, molo las rohanta, ingkon gabe saluran berkat hita, boi gabe las roha ni dongan. Karena itu juga ibadah. I do hadaulaton. Alai ndang na gabe mandok, ba nunga asa las roha ni dongan. Na sala pe na binahen ni dongan, bah, pinasinsik ma, asal ma las rohana di hasalaanna i. Ba nunga gabe maralo i, ndang gabe pas be tu ibadah na tahangoluhon. Sebab ibadah, di mana kita mau hidup di dalam ibadah tersebut, kita juga harus bisa menegur orang yang salah. Itu ibadah juga. Ndang gabe pasombuhon. Ndang gabe membiarkan begitu saja. Bukan. Jala i do asa didok, molo di turpukta on, di angka penindasan-penindasan ketidakadilan, ingkon berubah. I do asa didok, nasida do na naeng masipaturean. Asa sandok gulmit ni ngolunasida marhadaulaton di adopan ni Tuhan i. On ma joujou di minggunta di turpuk sadari on, asa hombar hita tu las ni roha haluaon na pinasahat ni Tuhan i di ngolunta ganup marsadasada. Taargahon, taparhaseang, jala tahangoluhon haluaon na pinatupana i. Haluaon i na umbalga, i ma haluaon na pinatupa ni Tuhanta Jesus, na tagoari nangkining haluaon sian hadosaonta. Di bagasan ari sadari on, dalam kebaktian minggu kita ini, kita akan melaksanakan naik sidi kepada anak-anak kita. Hita do mamboto hamu angka amang dohot hamu angka inang. Apalagi tu hamu angka natoras. Taringot tu ianakkonta on. Boha do di jabu? Boha do di angka tingkah laku nasida? Ba ndang binoto tu hamu angka amang dohot hamu angka inang angka natoras. Adong do diida hamu selama hurang lobi sataon angka ianakkonta on, borunta on marguru malua. Adong do perubahan di jabu? Hea do dipaingot hamu nasida di tingki rap dohot hamu? Baen ma jo amang, baen ma jo inang tangiang i. Manang tangiang laho mangan. Asa ingkon disi do. Ala dia? Tatekathon do i di parguru malua. Hal na metmet do tadokkon i, alai i do pundasi ni ngoluna. Ai molo pola halak on rupani mambaen tangiang, jolo isurat, baru ijaha, hape nga songon i balgana. Ba ndang pas i. Ingkon boi do nasida martangiang situasional, tasuru, pintor olo rupani. Asa terbawa-bawa sahat tu na magodang ibana. Sahat tu na tua-tua ibana. Ai taringot na martangiang on pe, ai olo do songon i, ba nunga na tua-tua. Nga maranak marboru. Ba di tingki partangiangan, ba isuru ma, ba i ma amanta si anu ma mambaen tangiang inna. Ba ro ma amanta on, pintor didok ma tu parhalado na mangkunjung ibana. Ai santabi amang sintua nami, taingot patik pa-11-hon i inna. Bah, ai aha inna. Unang masipailahan hita inna. Itambai patik i. Ala dia, ala so iboto mambaen tangiang. Unang masipailahan patik pa-11-hon inna rupani kan. Ala so iboto martangiang. Antong dia, molo idok, somalna dope amna. Ala bisa karena biasa. Ipasomal-somal. Laos songon i do nang di angka perbuatan nasida be. Ba tadok do tu angka anakkonta dohot angka borunta on. Molo selama sataon, jangan ada yang menganggap anak papi, anak mami. Bah, ise ma hamu disuapi jabu, ningon do rupani kan. Ise ma hamu na bermanja-manja. Tidak, karena apa? Tadok tu nasida, kita sekarang ini diperhadapkan kepada zaman yang keras. Dan mereka juga harus siap untuk itu, harus kuat. Ndang boi lemas-lemas, gale-gale. Angka na marvitamin do ilehon rupani kan, ilehon hamu angka amang dohot hamu angka inang. Alai hira songon na gale-gale berengon. Alai memang mengadopi tantangan i. Tetapi kita yakin bahwa bukan hanya Tuhan yang melepaskan kita, tetapi Tuhan juga menyertai dan menguatkan. Dan inilah sukacita yang besar. Selanjutna amang dohot hamu angka inang, torushon hamu ma tanggung jawab i untuk membimbing anak-anak kita ini. Memperhatikan mereka. Bukan hanya soal pendidikannya, tetapi soal moralnya juga. Soal caranya berbicara, soal caranya berbuat, itu juga tidak bisa dipisahkan dari kita. Itulah tanggung jawab orang tua. Siala ni i, targahon haluaon na pinasahat ni Tuhan i. Malua ma nasida. Molo didok malua sian pangkangkung i. Basabasa ni Tuhan i do tu nasida. Antong ingkon argahononta i marhitehite na mangalehon perhatian, tanggung jawab na tangkas tu nasida, mengarahkan nasida asa gabe manusia yang tegar, yang kuat, dan manusia yang mampu, yang dimampukan Tuhan di setiap perjalanan hidup mereka. Antong Tuhanta ma na mampargogihon hita, na paluahon hita di angka ragam ni na taholsohon. Asa gabe Tuhanta i ma na marsangap, na marmulia di angka las ni rohanta. Amen. Martangiang ma hita. Hupuji hami ma Ho ale Tuhan, marhitehite hataM naung sahat tu hami. Jala gok las ni roha hami di haluaon na pinatupaM. Antong ale Tuhan, Ho ma na marsangap, Ho ma na marmulia, hubaen hami tarida i sian gulmit ni ngolunami maradophon dongannami jolma. Hataridaannami mangargahon saluhut haluaon na pinatupaM i. Pinuji ma goarMu ale Tuhan. Ingot hami di angka saluhut karuas ni huriaM na di bagasan parsahiton, diboto Ho do ale Tuhan, na marsahit di bagas nasida be, opnam di rumah sakit, asa Ho ma ale Tuhan na mangalehon hamalumon di nasida. Di angka na marsak, Ho na mangapuli, Ho ma na mampargogoihon nasida. Di angka na taruli di ragam ni las ni roha, di tongatonga ni ruas ni huriam. Ho ma ale Tuhan, na marsangap, na marmulia dibaen nasida, di na pasahathon angka roha hamauliateon tu adopan tangkas mamuji pasangaphon goarmi. Antong ale Tuhan, nang di bagasan minggu sadari on, di na naeng manghatindanghon haporseaonna anak dohot borum, angka ianakhon ni huriam, jongjongi ma, i ma ulaon sadari on, jala patubu las ni roha olopolop dohot roha biar maradophon Ho, na pinatuduhon ni angka ianakhon ni huriam na naeng manghatindanghon haporseaonna. Sahat di Ho ma ngolunami, holan di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Tapuji ma Tuhanta, marende hita, laos dison ma hita pasahat papungu pelean. Sai patau ma diringku ale Tuhan, Sahat ma hita na parjolo sahali tu acara pandidion na badia, i ma tu sahalak na magodang tong dohot sian boru ni hurianta, i ma na sian Marguru Malua. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 145 ayat 1. Clara Oktaviani Tambunan, silakan di depan. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus dan kasih Allah dan persekutuan Roh Kudus menyertai kamu sekalian. Amin. Saudara yang dikasihi Allah, saudara telah menerima firman Allah yang telah diajarkan kepadamu. Karena itu hendaklah saudara mengucapkan syukur dan terima kasih kepada Allah yang telah mengasihi engkau. Sebab saudara sudah mengetahui bahwa engkau tidak lagi binasa disebabkan oleh dosa-dosamu, jika engkau percaya akan penyelamatan Tuhan Yesus Kristus. Oleh sebab itu, pikirkanlah dengan baik, apakah saudara mau meninggalkan semua dosa, lalu berjalan sesuai dengan firman Allah pada hari-hari yang akan datang. Dan jika saudara nanti dibaptiskan, itu adalah tanda perjanjian dengan Allah, bahwa Allah mau mengampuni segala dosamu dan memberi kekuatan bagimu melawan iblis dan dosa. Kemudian, saudara menjadi pewaris dalam kehidupan yang selama-lamanya. Marilah kita berdoa. Bapa kami yang di sorga, Tuhan melihat saudara yang akan menerima baptisan kudus. Engkau melihat ke dalam hatinya, apakah dia sungguh-sungguh atau hanya berpura-pura. Kasihanilah dan kuatkanlah dia, agar dapat melawan segala kejahatan dan perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Ya Tuhan Yesus, ampunilah dosanya dengan darah-Mu yang kudus. Curahkanlah Roh-Mu ke dalam hatinya, agar sanggup hidup dalam iman yang benar selama hidup dalam dunia ini hingga memasuki kehidupan yang kekal. Amin. Saudara, dengarkanlah firman Tuhan Yesus pada waktu Dia akan naik ke sorga. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa murid-Ku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Untuk ini saya menyelidiki imanmu di hadapan jemaat yang berkumpul di sini. Jawablah pertanyaan ini dengan sungguh-sungguh. Yang pertama, apakah saudara mengaku bahwa engkau adalah orang berdosa dari sejak lahir dan oleh karena pelanggaran-pelanggaranmu terhadap hukum Allah? Jika demikian, jawablah dengan, "Ya, saya mengaku." Yang kedua, apakah saudara menyesal atas dosa yang saudara perbuat selama ini? Jika demikian, jawablah dengan, "Ya, saya menyesal." Yang ketiga, apakah saudara mau menjauhkan diri dari segala dosa dan perbuatan yang jahat? Jika demikian, jawablah dengan, "Ya, saya mau." Empat, apakah saudara mengaku bahwa Tuhan Yesus Kristus menjadi manusia dan mati di salib demi keselamatan kita dari dosa dan kuasa iblis? Jika demikian, jawablah dengan, "Ya, saya mengaku." Yang kelima, apakah saudara bersedia dengan rajin bersekutu dengan Allah agar saudara menjadi anggota jemaat yang hidup di dalam Gereja Kristen Protestan untuk menyaksikan iman yang benar? Jika demikian, jawablah dengan, "Ya, saya bersedia." Bersediakah saudara dibaptis ke dalam nama Tuhan yang saudara percaya? Jika demikian, jawablah dengan, "Ya, saya bersedia." Clara Oktaviani Tambunan, saya membaptiskan engkau ke dalam nama Allah Bapa dan nama Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus dan nama Roh Kudus. Amin. Tuhanlah yang memelihara engkau pada saat engkau memasuki kerajaan-Nya sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Marilah kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami yang Maha Pengasih, kami bersyukur kepada-Mu hari ini karena Engkau telah menerima saudara kami ini menjadi anak-anak-Mu melalui baptisan kudus. Kasihanilah dia, teguhkanlah imannya, agar perilakunya memuji nama-Mu yang kudus, agar jangan dia binasa, tetapi beroleh hidup yang kekal dalam Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Dipersilakan duduk. Tunggu nah, ini nah. Tapuji ma Tuhanta, marhite-hite endenta 150 ayat 1. Sahat ma hita tu acara na paduahon, i ma acara manghatindanghon haporseaon, i ma angka ianakhon ni hurianta nuaeng dison. Parjolo sahali, tapuji ma Tuhanta marhite-hite endenta nomor 148, ayat 1 tamba 2. Di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin. Saudara-saudara orang tua dari anak-anak yang hendak disidikan hari ini, saudara menyaksikan anak-anakmu berdiri di sini. Sudah selayaknyalah saudara menaikkan puji syukur kepada Tuhan atas berkat karunia-Nya yang dilimpahkan-Nya selama ini, menyertai kehidupan mereka, sehingga sempat menerima firman Allah serta mengetahui jalan kehidupan. Namun demikian, hendaklah saudara mengingat dan merenungkan perlakuan saudara terhadap anak-anakmu ini, karena mereka ingin dikaruniakan Allah bukanlah untuk sekedar menemani saudara di dalam tugas dan kehidupan keluarga saja, melainkan supaya saudara membimbing dan mengajar mereka untuk mengikuti firman Tuhan. Apakah saudara senantiasa mendoakan mereka agar jangan binasa? Dengan menyadari semuanya itu, patutlah saudara merendahkan diri dan memohon pengampunan dosa dari Tuhan. Marilah kita berdoa. Ya Bapa kami, Bapa dari segala bapa baik yang di sorga maupun di dunia, dengarlah doa kami ini. Terimalah anak-anak ini menjadi anak-anak-Mu. Kasihanilah mereka dan curahkanlah Roh Kudus kepada mereka, agar mereka menjadi murid-murid-Mu yang setia sampai selama-lamanya. Ampunilah kami atas segala kelengahan kami mendidik mereka. Janganlah biarkan mereka tersandung hingga binasa karena perlakuan kami. Kasihanilah anak-anak ini yang kami serahkan kepada-Mu dalam Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Untuk amang inang, para orang tua dari anak-anak sidi, dipersilakan duduk kembali. Ditujukan untuk anak-anak pelajar sidi yang akan naik sidi pada saat ini. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, kini saudara berdiri di hadapan Allah yang mengetahui segala apa yang terkandung di dalam hati saudara dan di hadapan jemaat ini. Saudara telah mengetahui apa yang sesuai dan yang bertentangan dengan kehendak Allah, sehingga tak mungkin lagi engkau berdalih di hadapan pengadilan Tuhan kelak. Jikalau saudara merenungkan segala kasih karunia Tuhan yang saudara terima selama ini, patutlah saudara mengucap syukur kepada-Nya. Dan jika saudara mengingat perlakuanmu yang tidak baik, sikap yang tidak baik terhadap orang tua, dan segala dosamu, seharusnyalah saudara malu dan menyesal. Datanglah kepada Yesus, agar Ia menguduskan saudara dengan darah-Nya yang dicurahkan bagi orang-orang berdosa yang mengaku segala dosanya. Sebab itu, bertobatlah dan mulailah kehidupan yang baru sejak hari ini, agar engkau berjalan menuju kehidupan yang kekal. Sekarang, jawablah pertanyaan-pertanyaan ini di hadapan Tuhan dan jemaat-Nya yang berkumpul di sini. Yang pertama, apakah saudara mengaku bahwa firman Allah yang telah saudara pelajari selama ini adalah satu-satunya jalan menuju kehidupan yang kekal? Yang kedua, bersediakah saudara dengan segenap hati meninggalkan segala dosa, dan bersediakah saudara seterusnya menaati firman Allah sampai pada akhir hidupmu? Yang ketiga, bersediakah saudara menghayati iman kepercayaan yang benar itu, yang disaksikan jemaat Kristen Protestan, sebagaimana di dalam Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru? Jadi, Saudara-saudara, berjanji dengan Tuhan yang Maha Kudus di hadapan jemaat-Nya ini. Hendaklah saudara setia menaati semuanya dan jangan mengingkarinya, agar imanmu semakin teguh. Marilah kita berdoa. Ya Bapa dan Allah kami, berilah kami Roh Kudus dalam Yesus Kristus. Kami mempersembahkan hidup kami bagi Tuhan untuk selama-lamanya. Suratkan dan meteraikanlah semua yang telah kami janjikan. Sempurnakanlah pekerjaan yang Tuhan telah mulai di dalam hati dan jiwa kami. Peliharalah kami senantiasa, agar jangan ada seorang pun dari antara kami yang binasa. Bimbing dan tuntunlah kami untuk memperoleh kehidupan yang kekal dalam diri Anak-Mu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Ikrarkanlah iman kepercayaan kita dalam bahasa Batak. Silakan. Sebelum saudara hadir dua-dua orang ke depan, saudara akan memuji Tuhan dengan koor Pelajar Sidi. Kita akan memuji Tuhan dan silakan duduk kembali. Selanjutnya dipersilakan dua-dua orang untuk maju ke depan. Amanat untuk Sabrina Cornelia Augustin Pasaribu. Markus 11 ayat 24. Karena itu aku berkata kepadamu, apa saja yang kamu minta dan doakan, percayalah bahwa kamu telah menerimanya, maka hal itu akan diberikan kepadamu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Leticia Josephine Purba. Amsal 1 ayat 7. Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan, tetapi orang bodoh menghina hikmat dan didikan. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Terimalah berkat dari Allah Bapa dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus dan dari Roh Kudus. Tuhanlah yang menyertai engkau untuk melakukan segala yang baik, dan Tuhanlah yang menguatkan engkau untuk melawan segala yang jahat. Amin. Amanat untuk Clara Oktaviani Tambunan, Galatia 6 ayat 6. Dan baiklah dia yang menerima pengajaran dalam firman, membagi segala sesuatu yang ada padanya dengan orang yang memberikan pengajaran itu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Naomi Jocelyn Siregar. Matius 19 ayat 19. Hormatilah ayahmu dan ibumu, dan kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Bersujud. Bersujud. Jangan tunduk. Terimalah berkat dari Allah Bapa dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus dan dari Roh Kudus. Tuhanlah yang menyertai engkau untuk melakukan segala yang baik, dan Tuhanlah yang menguatkan engkau untuk melawan segala yang jahat. Amin. Amanat untuk Vita Artauli Manurung. Yohanes 6 ayat 47. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa percaya, ia mempunyai hidup yang kekal. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Rosa Amelia Tambunan. Ibrani 11 ayat 1. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Ya, bersujud langsung. Terimalah berkat dari Allah Bapa dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus dan dari Roh Kudus. Tuhanlah yang menyertai engkau untuk melakukan segala yang baik, dan Tuhanlah yang menguatkan engkau untuk melawan segala yang jahat. Amin. Amanat untuk Helena Dearta Manurung. Amsal 4 ayat 23. Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Anese Laura Sitorus. Ulangan 28 ayat 13. Tuhan akan mengangkat engkau menjadi kepala dan bukan ekor. Engkau akan tetap naik dan bukan turun, apabila engkau mendengarkan perintah Tuhan Allahmu yang kusampaikan pada hari ini, kau lakukan dengan setia. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Ya, bersujud. Terimalah berkat dari Allah Bapa dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus dan dari Roh Kudus. Tuhanlah yang menyertai engkau untuk melakukan segala yang baik, dan Tuhanlah yang menguatkan engkau untuk melawan segala yang jahat. Amin. Amanat untuk Ade Rizky Ruth Simanjuntak. Yohanes 14 ayat 6. Kata Yesus kepadanya, "Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui Aku. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu." Amanat untuk Rahel Syakti Artauli Butarbutar. Keluaran 14 ayat 14. Tuhan akan berperang untuk kamu, dan kamu akan diam saja. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Silakan bersujud. Terimalah berkat dari Allah Bapa dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus dan dari Roh Kudus. Tuhanlah yang menyertai engkau untuk melaksanakan segala yang baik, dan Tuhanlah yang menguatkan engkau untuk melawan segala yang jahat. Amin. Amanat untuk Helene Esra Rohani Simangunsong. Yohanes 15 ayat 16. Bukan kamu yang memilih Aku, tetapi Akulah yang memilih kamu, dan Aku telah menetapkan kamu, supaya kamu pergi dan menghasilkan buah, dan buahmu itu tetap, supaya apa yang kamu minta kepada Bapa dalam nama-Ku, diberikan-Nya kepadamu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Grace Abigail Frianka Serevina Tampubolon. 1 Timotius 4 ayat 12. Jangan seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau muda. Jadilah teladan bagi orang-orang percaya dalam perkataanmu, dalam tingkah lakumu, dalam kasihmu, dalam kesetiaanmu, dan dalam kesucianmu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Bersujud. Jangan tunduk ya. Terimalah berkat dari Allah Bapa dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus dan dari Roh Kudus. Tuhanlah yang menyertai engkau untuk melakukan segala yang baik, dan Tuhanlah yang menguatkan engkau untuk melawan segala yang jahat. Amin. Amanat untuk Angelica Kesiha Ivana Sitompul. Lukas 1 ayat 4. Supaya engkau dapat mengetahui bahwa segala sesuatu yang diajarkan kepadamu sungguh benar. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Ruth Angelina Purba. Mazmur 138 ayat 7. Jika aku berada dalam kesesakan, Engkau mempertahankan hidupku. Terhadap amarah musuhku, Engkau mengulurkan tangan-Mu, dan tangan kanan-Mu menyelamatkan aku. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Terimalah berkat dari Allah Bapa dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus dan dari Roh Kudus. Tuhanlah yang menyertai engkau untuk melakukan segala yang baik, dan Tuhanlah yang menguatkan engkau untuk melawan segala yang jahat. Amin. Amanat untuk Cindy Kristania Siregar. Yakobus 5 ayat 16. Karena itu, hendaklah kamu saling mengaku dosamu dan saling mendoakan, supaya kamu sembuh. Doa orang yang benar, bila dengan yakin didoakan, sangat besar kuasanya. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Cynthia Gail Kandase Hutasoit. Amsal 16 ayat 9. Hati manusia memikir-mikirkan jalannya, tetapi Tuhanlah yang menentukan arah langkahnya. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Ya, tidak ada. Jangan tunduk ya. Terimalah berkat dari Allah Bapa dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus dan dari Roh Kudus. Tuhanlah yang menyertai engkau untuk melakukan segala yang baik, dan Tuhanlah yang menguatkan engkau untuk melawan segala yang jahat. Amin. Silakan. Amanat untuk Josifa Zelamita Situmorang. 1 Yohanes 4 ayat 8. Barang siapa tidak mengasihi, ia tidak mengenal Allah, sebab Allah adalah kasih. Hendaklah engkau setia sampai mati, Dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Raisa Rintar Natasha Hutasoit. Yohanes 15 ayat 9. Seperti Bapa telah mengasihi Aku, demikianlah juga Aku telah mengasihi kamu. Tinggallah di dalam kasih-Ku itu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Silakan. Ya, jangan tunduk ya. Jangan tunduk. Terimalah berkat dari Allah Bapa dan dari Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus dan dari Roh Kudus. Tuhanlah yang menyertai engkau untuk melakukan segala yang baik, dan Tuhanlah yang menguatkan engkau untuk melawan segala yang jahat. Amin. Amanat untuk Audrey Cecilia Marsinta Pakpahan. Yesaya 41 ayat 10. Janganlah takut, sebab Aku menyertai engkau. Janganlah bimbang, sebab Aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan, bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kanan-Ku yang membawa kemenangan. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Ya, bersujud. Terimalah berkat dari Allah Bapa dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus dan dari Roh Kudus. Tuhanlah yang menyertai engkau untuk melakukan segala yang baik, dan Tuhanlah yang menguatkan engkau untuk melawan segala yang jahat. Amin. Amanat untuk Ringgas Nobel Friston Lubis. Amsal 3 ayat 6, "Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu." Amanat untuk Rio Johannes Tua Halomoan Pangihutan Sihombing. Bilangan 6 ayat 24. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah kehidupanmu. Bersujud. Bersujud. Terimalah berkat dari Allah Bapa dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus dan dari Roh Kudus. Tuhanlah yang menyertai engkau untuk melakukan segala yang baik, dan Tuhanlah yang menguatkan engkau untuk melawan segala yang jahat. Amin. Amanat untuk Rodrigo Bangkit Pardamaian Silalahi. Mazmur 46 ayat 2. Sebab itu kita tidak akan takut, sekalipun bumi berubah. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Haris Christian Siregar. Matius 5 ayat 44. Tetapi Aku berkata kepadamu, kasihilah musuhmu, dan berdoalah bagi mereka yang menganiaya kamu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Yuk, silakan bersujud. Ya. Terimalah berkat dari Allah Bapa dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus dan dari Roh Kudus. Tuhanlah yang menyertai engkau untuk melakukan segala yang baik, dan Tuhanlah yang menguatkan engkau untuk melawan segala yang jahat. Amin. Amanat untuk Jesayas Erik Tampubolon, Kolose 3 ayat 23. Apa pun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu, seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Silas Abednego Sitinjak. Matius 21 ayat 22. Dan apa saja yang kamu minta dalam doa dengan penuh kepercayaan, kamu akan menerimanya. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Yuk, bersujud. Terimalah berkat dari Allah Bapa dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus dan dari Roh Kudus. Tuhanlah yang menyertai engkau untuk melakukan segala yang baik, dan Tuhanlah yang menguatkan engkau untuk melawan segala yang jahat. Amin. Amanat untuk Daniel Valensius Simanullang. 1 Korintus 3 ayat 11. Karena kamu masih manusia duniawi, sebab jika di antara kamu ada iri hati, perselisihan, bukankah hal itu menunjukkan bahwa kamu manusia duniawi dan bahwa kamu hidup secara manusiawi? Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Jonathan Pardede, Filipi 4 ayat 13. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Ya, silakan bersujud. Oke. Jangan tunduk ya. Terimalah berkat dari Allah Bapa dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus dan dari Roh Kudus. Tuhanlah yang menyertai engkau untuk melakukan segala yang baik, dan Tuhanlah yang menguatkan engkau untuk melawan segala yang jahat. Amin. Amanat untuk Efraim Ferel Ruhut Nainggolan, 1 Petrus 2 ayat 9. Tetapi kamulah bangsa yang terpilih, imamat yang rajani, bangsa yang kudus, umat kepunyaan Allah sendiri, supaya kamu memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar dari Dia, yang telah memanggil kamu keluar dari kegelapan kepada terang-Nya yang ajaib. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Jordan Rafael Profito Timoti Sihombing. 1 Yohanes 3 ayat 23. Dan inilah perintah-Nya itu, supaya kita percaya akan nama Yesus Kristus, Anak-Nya, dan supaya kita saling mengasihi sesuai dengan perintah yang diberikan Kristus kepada kita. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Yuk, bersujud. Jangan tunduk ya. Ya. Terimalah berkat dari Allah Bapa dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus dan dari Roh Kudus. Tuhanlah yang menyertai engkau untuk melakukan segala yang baik, dan Tuhanlah yang menguatkan engkau untuk melawan segala yang jahat. Amin. Amanat untuk Jos Andreas Hasiholan Simangunsong, Yeremia 29 ayat 11. Sebab Aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada pada-Ku mengenai kamu, demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Nathan Immanuel Soalon Pasaribu, Mazmur 23 ayat 1. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Ya, bersujud. Jangan tunduk ya. Terimalah berkat dari Allah Bapa dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus dan dari Roh Kudus. Tuhanlah yang menyertai engkau untuk melakukan segala yang baik, dan Tuhanlah yang menguatkan engkau untuk melawan segala yang jahat. Amin. Amanat untuk Matthew Lawrence Tambunan, Lukas 16 ayat 10. Barang siapa setia dalam perkara-perkara kecil, ia setia juga dalam perkara-perkara besar. Dan barang siapa tidak benar dalam perkara-perkara kecil, ia tidak benar juga dalam perkara-perkara besar. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk William Erhard Valeriano Hasibuan. Mazmur 34 ayat 9. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Berbahagialah orang yang berlindung pada-Nya. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Ya, bersujud. Jangan tunduk ya. Terimalah berkat dari Allah Bapa dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus dan dari Roh Kudus. Tuhanlah yang menyertai engkau untuk melakukan segala yang baik, dan Tuhanlah yang menguatkan engkau untuk melawan segala yang jahat. Amin. Amanat untuk Gihon Sargon Tambunan. Yohanes 1 ayat 1. Pada mulanya adalah Firman. Firman itu bersama-sama dengan Allah, dan Firman itu adalah Allah. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Pangeran Richard Timotius Tambunan. Roma 15 ayat 4. Sebab segala sesuatu yang ditulis dahulu, telah ditulis untuk menjadi pelajaran bagi kita, supaya kita teguh berpegang dan berpengharapan oleh ketekunan dan penghiburan dari kitab suci. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Terimalah berkat dari Allah Bapa dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus dan dari Roh Kudus. Tuhanlah yang menyertai engkau untuk melakukan segala yang baik, dan Tuhanlah yang menguatkan engkau untuk melawan segala yang jahat. Amin. Amanat untuk Ramos Joengga Simangunsong. Lukas 12 ayat 31. Tetapi carilah kerajaan-Nya, maka semuanya itu akan ditambahkan juga kepadamu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Terimalah berkat dari Allah Bapa dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus dan dari Roh Kudus. Tuhanlah yang menyertai engkau untuk melakukan segala yang baik, dan Tuhanlah yang menguatkan engkau untuk melawan segala yang jahat. Amin. Kita akan dengarkan lagu pujian melalui koor dari anak-anak kita yang sudah naik sidi. Pintor lanjut nama baenonta. Pintor lanjut. Alai aha ingkon. Jolo aha do tong mulak halak i. Baru mereka duduk sama dengan orang tua kan. Maksud tu ingkon tong pola hita tusan. Dung aha, dung ende amen. Di tengah-tengah, di sela-selanya duduk berdirinya ya, di tengah temannya, biar kelihatan wajahnya. Iya. Tengok tengah temannya. kita akan lanjutkan acara kita, ditujukan buat anak-anak yang sudah naik sidi. Saudara-saudara yang dikasihi Allah, kini saudara sudah menjadi teman sesama untuk menerima perjamuan kudus. Kamu ditebus dengan harga yang mahal. Jangan lagi memperhambakan dirimu kepada dosa dan iblis. Tuhan menyertai saudara melawan si jahat, asalkan tetap yakin dan percaya kepada-Nya, dan Ia menuntun saudara untuk masuk ke dalam kerajaan sorga. Marilah kita berdoa. Bapa kami yang di sorga, kasihanilah mereka yang kami serahkan kepada-Mu. Peliharalah mereka dalam Roh Kudus. Teguhkanlah mereka di dalam janji yang telah mereka ikrarkan. Kuduskanlah mereka di dalam firman-Mu, agar iman mereka menjadi nyata melalui perbuatan-perbuatannya yang baik. Amin. Kita puji Tuhan, kita bernyanyi dari Marende Hita sian Buku Ende nomor 149, ayat 1. Jala di tingki na mangendehon on, laos jongjong ma hita saluhutna. Pelean naung tapapungu on tapasahat ma tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM, pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Jalo hamu ma pasupasu sian Amanta Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen. Tu hamuna angka amanami dohot inanami, hita saluhutna na bagasan bagas joro on, songon i na mandohoti kebaktian on marhite live streaming. Sian hami saluhutna na manghobasi i ma kebaktian Minggunta di bagasan manogot on, pasahathon tu hamuna selamat hari Minggu, jala salam sehat ma hamu angka amang dohot hamu angka inang. Horas ma di hita. Na mangihut, untuk kita semua, dengerin dulu untuk